Kenglakta chelakpa nungsi ichel maikay khangdasu chensano magi maru amakak hunjaraklaba matamdo mani mahaka amamba marakta mengal macha ama phaurakpagom thoibata nubu chingduna pusilakpana loyaw higi sumangduda leplare aduga yamna chinglemna kauree yumsibo kana kana lege puza mapanda thoree ho kanano sumang aduda leplamliba nupa adu ubada puza yamna ngai adubu harau haraudi tawrakte khajik marau leina kaidawre tada mafam masida lengbirakpabo thoiba haigadaba wado khajikti panle machin marai adubu machagidamakni khanduna tapna hairei sumaina tawbani ibema ichasiga somgi ichaduga kamaina haini onthoknasu ikaijakre puza lurab yenglaklaga khondo khajik warab hairei kari tawre haibano tada ngarangse nachaga ichaga se kaina katpa maline aduda nachaduna puza marak fathalaklaga tada karino haibiribo wafam adubo ichadi yumdagi mapan thokte adugane ichadi oktaba nate nachagumna thoiba ikairapsu tawna ibema sisina sakhini hairaga sanari pareng ado puthoree tanu mapagi marumda kinata silaga puchagi mityengdo thaidokjai mapagi manakong mayadudasu tamna haire babong chelesela ayam kiyeba puzana karino da tada nachanupi yai mado aikhoini imo oiba pamjai haiduna nafamdagi ngiba lakli maduda asigi durbasagi imung asida pirani thazareni na takpirakli adugadi aikhoigi iral ithumse yenglaga thadokhiba yaroi haina nacha atombido mafamsida purakliba natro thoiba tapna nate bema adumna khalladi lalani tasingnamak ichaga nachagase kaina khatlabani mahak mo oirabani ne mama ingondane ichana karisu hairakte nongmate ichana mama ingonda namthak toroi yam thuna lengbikro yengjaningre noigumba sel thum paidaba mise tumit kangne hairibado hek chummida mamai singse onthokni kai khangde macha yolibanena sel kharagi damakta thoiba saugate lechil uramlabadi ngasaina makadang olani thoiba tapna adum khumlae nate bema ibema na thajabidradi ichanupado kauthokpiro aduga khanglani ichanupa kauthoraglasune kanaroi noise aimuna khangiko nate namai singdo ikaibaga khangdrawani yam thuna chatpiro tada aikhoine tadu hoiga sanga tawningde ko thoiba khaje khondo kan khalakle noina nupa mayumnena adumna leithokpagadi yaroi aikhoine ichaningo ngakta pokpasida noine khoibu hanthana uri phana lairarasu ichabu yolaga chagadaba mapado ainate aikhoigisu ijat leye noina chaba sakto aikhoisu chai nacha kauthoraktaba ichabu mafam asida adumak thamlamlaga ai chatkani tanu mapagi makhutta kanna paiselai yamna kina babong ai lehoba talle chalaselaoba babong se ai talleba thoiba machadon se laklaga babungna nangbune soidana lawba lakani tha amadi warasu wana khanglammo babong ai talle puzana panbirone noina loina yumse noigina yumnina thoiba upai amata leitrabagum machabu nuksibiraroi khangnaba mafamduda thamlamnaba machabu oina themlae babung chatlage ko nang mafam masida lehoro na pureibagi seba ningthina phajana tawko babung chatlukhige tanu mapagi makhutta yanduna aisulake habani babong adubu machana haijabatada machagi phanabani khanduna mafam aduda machanupibu hontoklamnare tanu mapana chatkraba adutadi yamna kina mamangda puzada yenglae puzasu suktuna mabu yenglaga leirambani aduga thina cheree napaduna nangbu minai urusona lanthoklamni natro phare aikhoigi thabak singse nangna tawba tare tanu keimta khumda makhong adusu mathakta thangkatpa ngamda tumina leptuna lei tanja duda loyasu mapana thoglai tahorabani sanakhiba wari ado pumnamak loya tanuda haifet yenglaklaga chango tanu handakte tamna haijaree kanaida changdoino
ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ. ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯀꯩꯅꯥꯀꯠꯂꯦ. ꯇꯅꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯝꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥ. ꯇꯅꯨ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯗꯗꯥꯒꯤꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯔꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯂꯐꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯕ? ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯅꯩꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ. ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯄꯨꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯖꯧ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯂꯨꯅꯣ. ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ. ꯇꯞꯅ ꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯤꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯤꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ. ꯃꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯔꯣ. ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯤꯠꯀꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯊꯥꯏꯅꯅꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯅꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯨꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯆꯦꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ 12ꯀ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯏ. ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯇꯕ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯗꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯜꯂꯤ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ. ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯀꯣꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯅꯤ. ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯔꯥꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯡꯊꯥꯛꯑꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯌꯦ. ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯩ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯪꯉꯣ. ꯏꯁꯥ ꯀꯩꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ. ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯃꯦꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯛꯇꯤ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜꯗꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯎꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯈꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯗꯤꯁꯄꯣ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯝꯕ? ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯕꯤꯁꯀꯤꯠ ꯄꯦꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯈꯣꯛ ꯈꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ. ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ. ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯟꯕ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯨ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯝꯂꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯉꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯡꯗꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯤ ꯍꯩꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ? ꯌꯦꯟ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯃꯩꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ. ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯣ. ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯁꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ. ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏ
Ado aidi robot ni. Nabasu phaude. Adubo nungshibadi phawi. Adudine AI nupi amaga koinaruro khangaba. Yam yaradaine robot na macha pokpaga. Nanga pukminauro chalo. Pukminanaba midi nang leirisidi. Leichul sauba nate adubo makut aduna lamlaga nganbada thai. Nganbana as sokhan gano de hai. Sokhanaba thabakti nangnada silli. Kayam khanda hai krabasto wahido leichul swai lawi. Laubasu tabani. Nasi fauba mana sinduna sokhalakhiba ngaktani. Leichul na chalo chak charaktaba kuiri thong roba. Nangna pharakpanina ne nangna thongba tare. Aingondadi haibirano. Nganba hogatlaga thokre. Leichul fondo tumina amo puthoktuna yenghori. Tanu ayuki lai kharamnaba thoklakpada du candle hanana thaduna leiramle. Chakhumda changlaklaga chalon khatnaba hotnari. Loya changlaklaga dining table aduda famduna tanuna tawribado loiba ngairi. Ngaina hare. Khara thuro ai thenkiba tare. Tanu masadu lefam chapam ama ikhang khangdre. Chado lolibado ma thoina changludre. Loya mukaso oi tadro. Tanu khangduna makhuto cha aduda heklupsilui. Pokladuna makhuto kallaga hantorae. Loya yenglaklaga cha amita thakidobase gyandan hek thaandi. Nakhutluba chadudine kanaduna mapithawro. Hairamlaga thokre. Nungsidaba nate warobani. Yaningdaba nate tathibani. Nupi mahakna nahan haikiba waduda mapana lumle takibado masu mama hoina lumle haiba khanganbani. Tanu nungaiti yenglae mana leisaringai pokhiba makhuta mulum taibikibado ningsing mapinanglae. Dada nang naibudi ithokpigano. Naidi nangbu ningsiruba khaktani. Nungsibase hu oirabasu naidi pena thakkini. Puzana hai aduda manglibado karino. Ichasina sauna thokribase karino haibane. Nangna mu kaidawrurage. Tanu tapna ima chada khutse khasik soidana lupluraba. Thabak ama tawbadane machu tana tawba ngamdradi karigina yumado aduk thuna paningibano. Nangse mauni khanma ngamoine minaine nangdi. Tanu karimta khumba ngamda makokto nonthakre puja sauna. Chado yam thuna hiduklagane nauna lolo. Nangi khuchumdo kanada pithake khalibano. Milisu changlae. Chakla mima. Puzana ho chado nauna londuribani ngairo. As yam tape ai hainadeda. Hairaga changsilaklaga tanubu laktana inthoklaga chado mano ina thangkatli. Puja tanuna leptuna leiba aduda. Chalo phirol khara lehobani adudo sudokluso. Dillendana ne swaida leiranu. Tanu mapanda tapna thokre mapisu tapna sintha. Je nang laoba. Ai nang yamuninge. Sumanga aduda thoklaklaga koyen yengi. Phajana khangdribani mafamse moigi matawgum sumang aduda sudoribani khalubani. Rina tanubu ubada kauree. Bema nangba kanano ne. Aibo ukhigum tawi. Tanu Rina da yenglaklaga. Ima ai lechilgi manaw ne. Oo atumbidura. Nangdi mafamsida kaidawriba. Tanu nokfe tawraga. Ai haiba loidringai. Hey minai. Pisi suru so hairaga oiruidaba mi ko onsinaraga leirido kaino yam thuna law. Tanu sukina Rina bo amuktang yenglamlaga manungda jansinkre. Rina sungakna yenglaga lehawe. Somda hiyai magi misingduda yam thina chaibiri. Noibu mithibonglo ha ngan boido phangnaba thiu haibasida phangmangamdra baba. Noisida chakyam chaba apang ngakta ngairine. Mana ibu tamthina phukibado ai kaude. Aina mabusu thawai soidana logani. Nupa amana aikoi kupnadi thizabani upai leite. Boss ki phone ta haure haibadaine. Kolamta tawsinsidana. Call toraga kari kanaba phangdorige mithibong singsidi yare. Pung sohokre nungthelgi nungsa yamna kanna saba matamni lechul mapanda famli ngahan bathoklaklaga. Kari dandino nangna nungsasida. Lechul hafit yang khalaglaga haire. Aiso thokpham chanpham thiriba.
Kanaroi ko macha. Nang nasilasu upay layro. Numitse nasiga hukradi humni habi yarani. Yengnaba tare, Mr. Tarzan. Khande, lukta chatluge. Layro na main umjani. Lao Tarzan, chaluse habani. Ay thanda chutpa talleba. Yam wangi habani. Adudagine soidana kontharadi sakku ugi phangadaba mandi. Lechil ningay yamna kana tawsilai. Nganba sauraduna lechil bu singsilaga tapam khatli. Aduga manungda pusilaklaga famungda thamlaga. Tumina pothaw. Natchade aina nang mafamsida. Lechil tumina tumthakre. Nganbasu nokninglaklabani. Adubu nokta ngaihakta yenglamlaga masu tapna hairei. Alasira. Nang buhaningaba. Aina tawribase nangi nungaitanaba michag oina oiraba. Nupido karim khumlakte. Adubu murum mathanada sonjabadi tai. Mina haibasu yade. Lao yengrase. Lechil hogalaklaga. Lao. Nganba nokmi nupi mahaki matung inay. Lechil chatna. Kaygumba isa. Pattaba nakhoigi imong mangnaba hotnaba miwiramay khalasini. Nang kaidawni adugi mikaptuda. Aira. Mahabu semdoknaba pasana hotnagani. Semdok pangamdradi. Macha. Miyoybana semdok pangamdaba karisu leite. Pattaba miyodusu warabasu soidana semdok pangamgani. Lechil tumina lay. Ayo, Tarzan, khongda kaino mathinkre. Nganba famtharaklaga lechil ki makhong ado tapna yengi. Tingkhang ama yamna luna thinduna leiramli. Isu tapna thorakle. Thappe. Tapna phamo ngaiko modba tarise. Hairaga magi mathakta lilakpa furit ado lauthoklaga lechil na famnaba thabi. Lechil su tapna famkhre. Nganba tingkhangdo satnaba yamna kanna hotnari. Lechil mamit kupni kauba makai nganba mumuna yengjay. Karigino numit nini humni sida nupa mahaki nagsimanal fanglakliba. Mamba, naimi, tapna tawo. Nganba sunuklaga lechil ki makhong adutagi tingkhang ado satkre. Oy ma, ay di siri. Chatpa ngamaroye. Lugta sat kisa bra. Yari, matakta karasi. Nganba lechil papam khatkre. Lechil mahaki thamoido paithokibagum. Kadumda chatkrabana khangkidre. Nganbada munna yenglaklaga mathamoida soli. Karino, mahaningonda asuk yamna phabagi mataw leisina. Aina karino, khangdaba ihulama phaurisina kaige. Atubu ay nakhoigi imungti manghangani. Tumna manghangani. Nakhoibu akuba mafam amada aina thamgani. Atubu ay noida sokpadi ay ngamgadaba mandre. Nganba tapna lechil tana bahire. Kaidaragi nangba mangiduna. Lechil gyan laktuna. Kaim tawde, ay thamo. Nganba lechil bu famung aduda tapna thamkre. Matam sahokre nimidang isilaklabani. Tanu chakumda chak thongli. Pusa sulay. Kari tawribano khangde asoi pathiduna yamna thina ngangbiri. Hai, chak thongbabu adumna thongbro. Nangse, ahidi kamay ngangnani. Tanu tapna adum thongli. Puza prap sangsilaklaga tanubu laktana inthokre. Ngai ngampot nate nangna thongbaga. Chakane amata chaba yaroi na. Tanusu pujana tawkhrabaduda magi kada tapna changlaklaga famthai. Man hek famthabaga kagi thongdo tapna hangdorei. Tanu thongaduda mityeng thamli. Changlaklibado loyani. Makhutta polythene ama pairaga changlakpani. Mana pairakliba polythene ado tanuna famliba famungdo tamna langsilai. Aduga tapna Pironi nangi. Hairaga thokige tawi. Karigumba ama khalaktuna. Loya tapna laisilai. Nang school chatkadra. Chatpanadi bhani na khalli. 12 su thagadabani na khallu aduga hairu. Adugane phone amusi yarakpane yanghoro. Hairamnaga thokre tanu mapi rachena. Naigidamakta mo khanmibasa sarinina. Nang naibu inthoklise kaigino tada. Aina haikiba wahay macha amadunara. Adubo ay kanada su tainaroy. Pumnamak aigi laibaknani. Loyana lang sila kiba polythene ado faktokle. Firol ngaktani. Fanik fi phone amusi yaoramli. Simso loyna hablaklaba mali.
Call lista changbada loya mahaki number di save tawduna thambiramli. Mamon khajik tawi. Tanu magi save khutawdunani. Dada hairaga lafki emoji amasu hapchilami. Puza chakhumdagi yamna sauna tanu tanaba mawngda laurei. Kubirgi macharo ha pothadana galai haiwani yam thuna thoglo. Tanu phone do famung aduda thanamlaga chenthokre. Samdangan thoina. Ima dondubo kamaina leiriba zatno. Thoibisina kadaida chatkrabano khangdre. Hairaga ningsinglaktuna hiyagi number da call tawsilai. Somda leichel mutta thambana khangdre call lakpa. Madi chapkan na chari nganbaga. Leichel na hayeng halasira. Nganba yenglakta. Nasana yari na kumgi hairadi halle. Natchade leithakini. Leichel peraga. Tarjan, yengo haibane. Nangbu yengba ngamlibraba. Phari na pharadi phirol jarol dasu khasik lairakpa yai. Loina motli. Kanagi angawbinuna hainarani mina. Nganba nukjay nupi mahaki amuk ulakpa chamjaba matawduna. Ulakpa tabani mahaki asengba saktam chamjabi. Adubu oihanbani makoyna mabu hingchabi lungnam haibe. Nganbana. Aina harise ahana kumu. Nang nasana yari khalaba. Leichel saudre tasengna saubasu kaure. Haibasu haitre. Nupa mahakna loino unthokpire. Adubu saujinaduna. Namba pharaklaga isana yai khumokaina. Chaksinane namaidu thomsilakani. Nangbu phajana haiba hidro. Nangdum hanane phajana haibiyo. Kotha kothadana thamoise sumnabu hotnaraga mana. Sumnabu hotnabiyo nangnasu. Noina pado khangbra aduda hairuso. Chakse amta phajana chakhige aduga khatnasi so. Chaktoga ningthina famungda khatnasi. Thoraba nang aise kanano khangdro. Hingchabi singilu chingbi mabi malichil ne haiba. Aina hingchaba singilu chingba mabungongan ba. Tamna ingna yetpa mareini. Marei sidani. Nupi mahakna hinjin mangamtriba lichil na. Nupi ga chap hek manay he. Mana handewani. Ngan ba tumina lay lichil di fari khanjabani. Adubu upay leite amok tamna yel e. Nupi chingan miga panana ba. Nupa chingan ba ma leiba matawday. Oh Tarjan, nang naibo propagsahan ba niko? Samdo na marol lama, ay di ba? Pazadro, nang nasinbiramini. Oh tasaningdre, ayang nang nasiraso ay nahalin na haidori ba na tro? Hay Roy, nang siyaw na ay naputo na chat ka ni. Sorarela na mapuha makakilay konda. Leichel mamito blur chat lakle, magi amuk horakpe yam na ka na makuk ngaw bido horakle. Adubo napamahak na yang halage. Mabutem halage, manalayang halage kalaba mali. Tapna magkok to paiduna. Tarzan, ay, kok sa kinom tori.